India government ni je officer rok batpar, je officer rok faltu, je neta rok je faltu, phatarni borok rok no oro minister, chief minister chongwi tongsio, phatarni borok no oro kotor kotor officer rwi tongsio, borok khe twi dulwi tongsio. Chwng chini dopha rok khasiyani bagwi, tongna rwngyani bagwi, chana rwngyani bagwi nai, Ishwar no siniyani bagwi nai swraimung nango. 184 jon raja je pap khlailakmani, Ishwar no suriyawi nai, mwtai no suriyawi nai. Aro phaikhe tamo no chajak nai, aro Hindu rok no chajak nai. Borom gwnang MDC, abo Bubagra Pradyot Kishore Debbarma kok sakha borok. Bo tamoni sakha ba bo, mane chini ayang hao tongnai, chobao himnai rokno phaidi bai somosya somadhan wngya wngnai. Bo khe tamo somosya somadhan khai mankha ba? Ha bai silai bai tei se kunu khlai manya. Bo tamo khlai mana? Kok salai da. Waisa Himanta Biswa Sarma rok thango. Waisa Amit Shah rok thango. Waisa malai phaiya wngo. Bo tamo wngkha ba? Bo tamo khlai mankha ba? Bo kumphang khlai manya ta khama. Tabuk Jampui jala rogo pass wngo, Churailal rogo pass wngo, chini MLA rok thangkha ta. Samda tei pass wngkha ba? Chwng aroni opposition thangkha da? Chwng aro rokni buini hani bwsarokno ri rohorya khe borok pass da wngkha ba? Tamo khlai khe ba? Ha bai silai bai tei se kunu khlai manya. Bo tamo khlai mana? Kok salai da. Tabuk chini yamrok shooting khaikha. Executive phainai, chwng khaikha, 55 koti di hainai, crore di hainai, Mondu College o khaikha, Vijay Rakhasa. Tabuk kwbangma dabi, India government khlaiya khlai. Meeting kaham kaham, misti rok chalai tirok. Chanachur bai badam chari tirok, biscuit chari tirok, cha khari tirok, kok kaham kaham salai pai tikha. Yang le implement se khlaiya. Kumo thangwi kwchai tongwi o. Chwng application rwkha khe. Kumo sabo ba buini borok. Bono chwngno koyekdino borok bo chwrai rok. Chwngno buddhi thaisa khe swng phano. Chwng buddhi rwnai. Haino political bai ta paijak thung, rang bai ta paijak thung. Chini neta rok nukmani. Neta torjak lai tei kini o. Khai tei hamari kwrwi ble. India government ni je officer rok batpar, je officer rok faltu, je neta rok je faltu, phatarni borok rok no oro minister, chief minister chongwi tongsio, phatarni borok no oro kotor kotor officer rwi tongsio, borok khe twi dulwi tongsio. Chwng chini dopha rok khasiyani bagwi, tongna rwngyani bagwi, chana rwngyani bagwi nai, Ishwar no siniyani bagwi nai swraimung nango. Aboni bagwino nwng jeswk phano kana naidi, o kwpalo je swijak tongmani, o hao je swijak tongmani, abo twrwk twrwk simi thanai. 184 jon raja je pap khlailakmani, Ishwar no suriyawi nai, mwtai no suriyawi nai. Aro phaikhe tamo no chajak nai, aro Hindu rok no chajak nai. Borom gwnang MDC, abo Bubagra Pradyot Kishore Debbarma kok sakha borok. Bo tamoni sakha ba bo, mane chini ayang hao tongnai, chobao himnai rokno phaidi bai somosya somadhan wngya wngnai. Bo khe tamo somosya somadhan khai mankha ba? Waisa Himanta Biswa Sarma rok thango, waisa Amit Shah rok thango, waisa malai phaiya wngo, bo tamo wngkha ba? Bo tamo khlai mankha ba? Bo kumphang khlai manya ta khama. Tabuk Jampui jala rogo pass wngo, Churailal rogo pass wngo, chini MLA rok thangkha ta. Samda tei pass wngkha ba? Chwng aroni oporiya sotoko da. Chwng aro rokni buini hani bwsarokno ri rohorya khe borok pass da wngkha ba? Tamo khlai khe ba? Ha bai silai bai tei se kunu khlai manya. Bo tamo khlai mana? Kok salai da. Ang sana muchungo. Tabuk chini yamrok subir phaikha. Executive phainai. Chwng phaikha. 55 koti twi hainai, crore twi hainai. Mondu College o phaikha. Vijay Rathore o phaikha. Wngkha tabuk kwbangma dabi India government khlaiya ble. Meeting kaham kaham misti rok chalai tirok. Chanachur bai badam chari tirok, biscuit chari tirok, cha khari tirok, kok kaham kaham salai pai tikha. Yang le implement se khlaiya. Kumo thangwi kwchai tongwi chwng application rwkha khe. Kumo sabo ba buini borok, hwnkhe bono chwngno koyek dino borok bo chwrairok chwngno buddhi thaisa le swngphano, chwng buddhi rwnai. Haino political bai ta paijak thung, rang bai ta paijak thung. Chini neta rok nukmani neta torjak lai tei yakini o khai tei hamari kwrwi ble. Abo borok bongni highly authority tongo. Borok salai duibar salai kani khwna. Ekbar ang khe borokno koina muchungo. Norok phai phano, phaiya phano, chini kwbangma chukti tongkho, a chukti rokno implement khlaidi hinwi borok sana nangkha. Chwng omo hai bo khwnao, borok joto wngkha je chukti mani, a chukti rokno khlaidi hinwi borok sakha hinwi sakha. Hwnkhe tei kaisa sao, ADC o khomota rwnani a kok. Karon chwng bai kok rwjak. Ang tinbar, duibar ukil notice rwkha. Home Minister no rwkha, Prime Minister no rwkha, Secretary no rwkha, Chief Minister no rwkha. Tak third reminder rwnai. Third reminder rwinai. Jehetu chukti tongo, borok fail wngnai, government fail wngkha nai. Tabuk third reminder rwnai. A minus mamani pore rwnai. Khlai ang khe court o thanai. Court o thangwi thangya, wngwi thangya hwnkhe ba chwng ba nokhorwi phano manphano silai phano chwng salai manphiro. Dophani bagwi chwng bai himnai no. Age swmai tangjak. Baksa baksa oro bihik bwsai maya wngwi nai kablai tongo. Borok kunu history si siba. Borok kunu thwija tongba. Kwbangma wngkha rok nukmani chuwak nwnglai mangsa horai lai lai o engineer rok. Kwbangma neta rok. Bong thani to tong. Thwija tong bong thani o. Gobon bagwi no. Mwtai wngkha bo chuwak nwnglai horai thika, rwchaplai thika. Ha? Chini dopharok tabuk khasiya kho, khasina nango. Ang khasingo sakha bwlai, o jaga o. Chini borok dophani, borok dophani history tongo. Chini script tongo. Chini counting method tongo. Chini raja rok 194 ni bisingo tak 96 wng tongo. Abo kwmai thangya ni da. History wngwi si thango. Wngwi phainai. Paithakgo chini borok dopharok Ishwar agi kok rwmani tongo. Chwng Adam bai Hobano. Tai chini Chondro habugrano. Paithakni jugo ang norokno ang haino hai ha rwphinai. Tai prithibino haino hai raja chongwinai rule khainai hinwi samani tongo. Aphuru suarirok phainai. Arkogwi da mano ba o swngcharni silai bai. Arkogwi da mano ba dragon rok phaiphuru. Arkogwi da mano ba chuknohani suarirok phaiphuru. Arkogwi da mano ba rup kotor kotor phaiphuru. Sadharanto tamsi gumo chong phaimani. Kaisa rup phaimani tamsi gumo. Corona. Corona phaima se. Aphuru ano sajak, corona phainai hinwi sajak ano. Tabuk teibo chuknohani kwchap kwchap wngkha kwlaiano. Pathor gura kwlaiano, salni gura kwlaiano. Ruk phaiano, mokol nukya ruk phaiano, haino panapsa kwlai phaiano. Ruk kotor kotor phaiano, aphuru tamo wnglainai. Ishwarno saknai yang marok, Ishwarno kiri yang marok, Ishwarno diya rok, mwtaino surinai rok. Paithago Bible o swijak tongo. Thwi somudro hai wngano hinwi sao, choba nanglaimani. Aborok tabuk nasingwi tongo. Belai kheno hambai norok tini phai kok samani bagwi. Borom gwnang MDC Habubagra Pradyut Kishore Debbarma ni kok sakha norok. Bo tamoni sakha ba bo, mane chini ayang hao tongnai chobao himnairokno phaidi bai somosya somadhan wngya hinwi. Bo khe tamo somosya somadhan khai mankha ba? Waisa Himanta Biswa Sarma no thango, waisa Amit Shah no thango, waisa malai phaiya wngo, bo tamo wngkha ba? Bo tamo khlai mankha ba? Bo kumphang khlai maya ta kheno. Tabuk Jampui jila rogo pass wngo, Chwrailab rogo pass wngo, chini MLA rok thangkha ta. Samjak tei pass wngkha ba? Chwng aroni opriya sotto kotha. Chwng aro rokni buini hai bwsarokno ri rohorya khe borok pass da wngthung ba? Tamo khlai khe ba? Ha bai silai bai tei se kunu khlai manya. Bo tamo khlai mana? Kok salai da. Kunu khlai manya. Tobo khe bo tabuk aborokno twinai rajniti thwngnai da hwnna buchio ta. Habubagra ba. Karon ang kaham khe sai mano. Khana o dui bar, tin bar, dui bar achuk lai thani khana o. Bobo, bono laisui tongo hinwi ang khana o. Lalai se semi amtwi rok khana sana kok ya. Hui tongnai kokno huina nango, sajaknai kokno sana nango. Waisa waisa bo sajaknai ya diba? Ami ugroponthi na hinwi rok, me ugroponthi ni hinwi saknai. Aphuru khe chini khana ang le. Nwng tamo khai mankha sa, Kokborok se manya kho. Ophano chini ha bubagra. Bini bisingtwi apha samung tangwi tongo. Ang da waisa waisa last lasi ble, tabuk chini da Chitta Song dol, TSP, Sidam Debbarma, tei kaisa tamsing bini Debbarma, Kartik Debbarma, koyangni koini, Dinesh Debbarma, borok kisa taisa rajano jora rwna nango. 1 bosor, 2 bosor sikuk le, taisa jora rwna nango. Wano porna se 6 bosor nangrao. Kusung kusung ni chini manthai derajakno manani hwnkhe raja hinwi tongmani. Ontoto 10-15 bosor bo jora rwna nango. Tangwi bai heu changlaiba. Tangwi tongna rwngya wnglaiba. Ha? BJP no jora rwna nango. Raja no jora rwna nango. Kata bol tamo kagwi thangkha hinwi kato kagla. Hingke tabuk je abo hai khe tong kosongo phaidi, silai patham twi solution wngya hinwi je samani. Tabuk solution khlainani hingke central government bai bobo hai koklam salaiwi tamo manthaino soi jagao tlangwi central government bai kok salai khe abo hai chini somosya no somadhan khlaiman. Hai khe bo borok phaida tong bai khe bomo hai kok cholilai tong, bahai nini opinion? India government ni tei AK Mishra song rok chwng kok salai phuru special under secretary, special secretary rok ta bo, bo ta retire wng bai kha ta. Hingke borok ba rajnitik borok rok ba rajnitik wng thwinai ta. Borok, tabuk o jaga chini hao buini hani borok rok ta phatar phatarni borok rok kwrwi ba. A borok rokni bwswk jati bang sai man Delhi rogo, Delhi ni office rogo bwswk borok tong sai man, Kolkata ni borok bwswk tong sai man. Chwng chukti khlaina phuru chwngno tamo khlaikha sai man, AK Chatterjee ni chwngno ano twlango bo Delhi o. Bini nogo mai chario, bo khe government ni rang nai chai tongo. Hotel o se chwng muthungya ble. Aswk khe wanjwi rok. Hwnkhe aphuru rogo ang nugo ta, ano ba 10-15 minute bangwi tongkha ble. Jurkos koi rwna rwkha ble. Yango phaikha hwnkhe no chini Madhuna Mohan thwi thangkha. GS Iyengar bo bwsla thwijakha, chaya khlaimani tongo ang bai. Hwnkha hwnkhe Srivastava chukti khlaima loge loge no implement khaiya sini no Tripura government bono rwi hokha ble. IPS rokno, IPS phano wngthung, TCS phano wngthung, IAS phano wngthung, borokno koino sa ta nai borok. Borok wngkha phaltu. Borok India government no joto kom khe rang rwui nai. Tripura government no joto rang kom khe rohorwi nai chalogwi mano. Ba kusugwi mano, borokni chini choba khlainai rok phano rang kom khe tehai mano, a se bongni phaijak. Obono tabuk bahai khe thangwi tong sai manya. Borokni khe tamo Officer line bai thangkha hwnkhe dabi manya wng thanai. Political leader bai thangkhe political leader wngkha alada jinis. Political ni political dabi wngnai. Wngkha bagwino tabuk already ang Facebook o ri rwkha borokno. Tabuk bo borok abo implement khaiya kho. Norok amtwi rokno sandi accord khaidi hinwi ang saino rwkha ang kok Facebook o. Tam tam wngya kho. Indrajak tham Inner Line Permit, Mizoram o hamna hwnkhe buini thani borok rok dorkhosto rwinai wanjwi rok ma thango. Koidin tongnai hinwi ma thango. Chini line flat flat jing tonglai sio. Rail bai bo phaio. Gari bai bo bao. Ei, hamlai liya. Chakma rok taka bangmani chini ro. Upai kwrwi kha. Huma roi sabari o hin Chakma rok sung tong sibai kwrwi. Chwng jokhon bolong tong kwrwi. Yang phaimai kaisi do Bangladesh ni phaikani kha no. Hingke action taken against foreigner national regarding phatarni hani borok phainai rokno do chini do khlainai I card rwna kok khlaiya ble bebakno bongni borok wng singkhe officer rok SDM, BDO, tosil hoite bong borok wng singkhe tamo wngnai ba. Khlai kha hinwi nai ATDA rok bai kaisa monitoring committee khajak tong le. Aphuru Manik Sarkar phailiya le. Chini da phaidi mani. Demarcation TTAADC. Abo chwng pass wngkha, abo bebak pass wngkha. Chwng omono khus rakha ta kho. ADC no 36 ta gaon ba teibo para phano tongthung, aborok tor rwmani ta list chwng rwkha hwnkhe borok implement khainai sorkar. Arrangement security abo to kok kwrwi. International more power TTAADC, upgradation of TTAADC, ADC no wngnani power rwnani direct funding rok chini WAPC ni ADDA ni chukti tong de. Aborok khlai abla borok. Hingke tabuk, tabuk je borok taisa tabuk tongno je phatar hao alka hao je tongwi tongnai rok, choba khlai tongnai rok, silaino twi choba khlainai rok. Borok bo manthaino sanwi phaikha hwnkhe i Tripura hao chini borok rokni bagwi kaham wngnai. Nwng bo bahai khe uansuk? Bo manthai tong. Borok bebak phainani uchit ya. Phainani uchit ya bebak no. Tangwi phainai ba, chwng phaimani jora wngkha ba borok riya ble. Chwng chukti khai nangnai. Iko chwng bai introduction of separate police force, Bwswk, bwswk tai sipai rok tong khna. Bo bai din tini kuno. Tripura ha joto borok tongo, aswk tongo. Thangpinai phaipinai abo tongmo, bagri mano. Rang se nango, ri se nango, ha se nango. Baksa baksa Greater Tipraland sano. Wngkono ADC no Greater Tipraland sano. Ang le chwng le borok ni bo choba khlai phainai rok le. Oro hano ba bagwi tongnai ba. Ishwar abo kun dino maaf khlaiya. Ano le Phola Kwtharni bisingtwi, Ishwarni bisingtwi. Bengaluru age chini ha, age chini kusung kusung naro raja khaimani, Delhi chini ha, Himalaya chini ha, Burma chini ha, aro thangwi suri di di. Ang le suri phio, obo man phinai, norok se chapnai, norok se purthibino chapnai, borok dopharok se wngnai, paithang jugo. Ni ang le suri sima phaio, mui jesa phano satung. Te Bangladesh o haino, twijlangno tangwi suri phaio, chini ha agini suri phaio. Chwng mannai salsa. Omo hai din phai tongo. Agi o ang Jompuijala o Gabudi rogo yang kwbangma yang Jwraina rogo Mandai rogo ang gari bai khe bising bising suri phuru baksa khe wansa nungnai rano mwnwi ble o Subi Chandra bwsla bada gita prathana kore hinwi nai. Aphuru ang bising bising suri o. Oroni je nini ari rogo nodi chini ari rogo nodi ma khar bai khe ole mora rok. Ha? Tabuk bahai wngnai, tabuk bahai nang tini se. Samaya kok suri phaio ang tini thangwi. Oro ni chini ari rok khai bai hinwi. Tam kobong tongnai borokno je tabuk bolongo tongnai rokno nini kobong tam tongnai. Ang tagi no borokno kobok kha. Tabuk norok song paikha teibo kaham wngkha. Ang abono koboknai borokno. India government no abono koboknai. O chikon chikon package rwui nai. Sadharon political khe borok ta thwngthung. Chini odhikar no thwngthung. Songbidhanik odhikar. Abo se chwngno rwthung. Haino nang nungya rang riya bo oro rwmano. Neta rok ba MLA chana bagwi, MDC chana bagwi nai. Wngkha nukmani ta. Bwskango Bidyut, chini ang phai Bidyut kok sama rok abo nangmani kok da wngkha na. Waisa khe ba Andhra Sarkar tiruk, waisa khe ba IPFT tiruk, TSF rwmani sini san tiruk, abo khe Devanagari se sanchio. Gapti rok ba rangni bagwi wngkha na bla. Kunu ortho to tong bongni.